sekali. Alhamdulillah, poin 1 ekor kita. Alhamdulillah, poin kita mantap. Ikan jumbo guys. Kita cari dulu, tadi shot kakak kita yang bagian sana jatuh, bagian depan sana. Kita cari. Nah, itu lagi. Alhamdulillah ketemu kita. Ternyata pergam kuning ini. Jatuhnya jauh nih. Untung guys, kita coba saja. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat. Alhamdulillah guys, tetap jatuh pergam kuning. Alhamdulillah guys, jatuhnya di dekat kawan kita ini, hampir bilangnya terkena. Mantap poin tadi. Tadi di sana dia guys, lama kita ngincarnya tadi, posisi lindung terus. Ada punai guys di atas sana, kita coba set. Jangan mungkin resort punai bentuk. Mantu bonsai. Kalau saya bentar ada.
Ada hisap. Oh. Sepertinya kena sayap tadi. Oh, tembak koyo. Nyantol di atas sana tadi punenya. Kakak kita yang coba shot ini. Nah, guys, sampai makan guys. Mantap guys, langsung jatuh. Mantap, banyak kita peregang kuning lagi. Tadi di sana guys posisinya. Kita masih menunggu ini guys. Tadi sudah lumayan kita dapat 4 poin burung pergam. Tadi bos kita bagian sana nunggu tempat hinggapannya. Kita berdua di sini sama kakak ipar. Pergamnya belum datang lagi. Santai di hutan ini. Lama kita tidak berburu pergam. Hari ini baru kita berburu lagi. Kita cek bagian depan sana dulu guys. Tadi ada suara kuning.
Kayak cuma nyerempet tadi guys. Anggota kita baru ngumpul ini. Alhamdulillah nambah lagi satu burung punai tadi. Kita masih menunggu ini, udah jam 9. Mudahan nanti programnya masih ada yang datang. Santai dulu kita guys. Poin bos kita ini lumayan, program 1 sama punai. Tadi yang nunggu di tempat singkapannya di sana. Unit barunya Smart Neo FL. Oke guys, kita cukupkan dulu berburu hari ini. Tadi lumayan poin kita, burung pergam, bokoak sama punai. Oke, alhamdulillah kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berangkat pulang.